Mampus lu, kemarin gue kalah sama lu. Hebat juga lo, berguru di mana lo? Di Abel Jengkrik. Oh, lu berguru di Abel Jingkrik. Gue ikut latihan dong. Lu mau ikut? Ye. Ayo. Kita damai ya. Ye. Kita nggak ada dendam-dendaman. Udah deh. Gue saudaraan sama lu. Boleh.